Na'ån-hu si Francisco Cabrera Camacho. Dispensa yanggen despåsio didide' i kuentos-hu guini sa' nu tåya' magåhet påppe' hu prepåra para este sinangån-hu på'go. Lao malago' yu' na para bai sangåni hamyo ni estoriå-hu anai hu dingu Saipan para mågi Guam. I familiå-ku familian Potu, mafañågun Saipan yu' ya nu mina'singko yu' gi familiå-ku, ocho hami put todu i mås påtgon na mañe'lu i palao'an. Anai hu dingu Saipan, hu dingu Saipan gi na såkkan 1978. Anai hu dingu Saipan nu 12 åños ha' yu', 6 grådu ha' yu' gi anai månu yu' para ayu i eskuelan-måmi. Ya nu mafañågun este na såkkan i 1966, gi mina'3 dias gi Måtso. På'go nu na tiempo nu, or på'go na ha'åni, hu sasangan este anai esta yu' på'go nu 48 åños. Dispensa lokkue' yanggen kalan aplinget mo'na pat kalan påpaya mo'na sa' nu esta gof åpmam magåhet nu ti hu praktitika yan ti hu gogof na setbe i fino' CHamoru gi lina'lå'-hu. Meggai biåhi na hu chagi mo'na muna'setbe lao ti todu i tiempo hu na'sesetbe lengguåhen CHamoru. Ya guaha para bai sangåni hamyo ni estoriå-hu ni este ni inafekta yu' anai fine'nana måtto yu' mågi Guam. Ya fine'nana estague' na tumaiguini yu' sa' nu guaha fine'nana masusedi giya guåhu anai fine'nana måtto yu' mågi. Lao åntes di hu dingu Saipan, gi anai 6 grådu yu', desde anai målom yu' gi fine'nana na eskuela, eskuelan påtgon, åntes di fine'nana na grådu, or i mina'1 na grådu, nu hu hasso na fino' CHamoru hu na'sesetbe desde gima', desde guatu gi eskuela, para tåtte gima', yan maseha håfa na okasion, maseha para månu hami, para guatu gi lancho, para anggen manhami yan i primu-hu, pat maseha yanggen manhami yan i primå-hu siha, yan i mangga'chong-hu, amigu-hu. Maseha månu in nanå'gue guihi na tiempo, hu fifino' CHamoru ha' yu'. Bula na palåbra ha tungo'-hu guihi na tiempo, bula na taotao guini mafino' CHamoru ha tungo'-hu guihi na tiempo. Hu dingu i eskuelå-hu Saipan para mågi Guam sa' i nanå-hu ilek-ña na maolekña ha' i sisteman Guam na edukasion. Yan in kekeluki dingu Saipan sa' nu madespåtta i nanå-hu yan tatå-hu yan nu i minaolek-ña guini mås na lina'la' nu ha espipiha si nanå-hu. Lao guåhu fine'nana gi manhoben gi familiå-ku måtto mågi Guam. Ya nu guåhu ha' na maisa, ma konne' yu' mågi ni tiå-hu. Anai hu dingu Saipan magåhet nu gi halom kuåtto, anggen manhålom hami gi halom kuåtto, ti na'sesetbe i fino' CHamoru sa' nu manmanalåla'di ham ni maestro-ku. Hu hasso desde anai fine'nana grådu yu' para guatu gi 6 grådu nu sesso manmanalå'di hami kada manfino' CHamoru hami. Manmakastitiga hami, manmanalå'di hami, guaha na biåhi ni manmabålas hami lao anggen ti manfino' English hami gi halom kuåtto ya ma aksidente mufino' CHamoru, guaha na biåhi ni anggen esta mampos hao mufifino' CHamoru gi halom kuåtto, manå'i hao påppet, ya ma tågo' hao para un hånao guatu ya un li'e' i prinsipåt, or principal. Ya nu siha på'go ma kuentusi hao mås håfa na rason na ti debi para CHamoru mana'sesetbe gi halom kuåtto. Ya guihi na tiempo i hinasso nai na komu mufifino' CHamoru gi halom kuåtto, pues kumekeilek-ña na ti un keketungo' mufino' English. Ya magåhet na ti gof minyong yu' mufino' English guihi na tiempo gi anai idådå-hu nu 12 åños ha' yu'. Mås hu gof tungo' mufino' CHamoru. Sa' eyi ha' mapoksai yu' i fino' CHamoru. Si nanå-hu, si tatå-hu, si tatå-hu biha, si tatå-hu bihu, i mañe'lu-hu, ennao na lengguåhi na sesebi fino' CHamoru. Lao anggen manhålom hami gi halom eskuela, piot gi halom kuåtto, debi na fino' English na sesebi, cho'gue ti un gof tungo' mufino' English, debi na ayu na lengguåhi un na'setbe. Pues mås magåhet ti gof kumuentos yu' mufino' English gi halom CHamoru sa' ti hu gof tungo'. I mean, ti hu gof mufino' English yu' na mufino' CHamoru yu' sa' nu ti hu gof tungo' mufino' English. Anggen makpo' i eskuela pat maseha åntes di u matutuhon i eskuela, mufifino' CHamoru yu' yan i amigu-hu siha, yan i primu siha, yan maseha håyi i asodå-hu guihi na diha. Anggen makpo' i simåna na eskuela, mafino' CHamoru ha' ta'lo hami. Maseha hu sångan i fine'nana na maseha månu guatu, fino' CHamoru ha' na sesetbe. Lao annai hu dingu Guam, annai mumumu hami yan i tihå-hu mågi Guam. I mean, annai hu dingu Saipan ya mumumu hami mågi yan i tihå-hu Guam. Ma udai yu' magåhet gi batkon aire, fine'nina na biåhi annai humålom yu' gi ayu i batkon aire, dångkolo magåhet este na batkon aire. Ya nu mumumu hami yan i tihå-hu mågi. Åntes di u tunok påpa' i plane ya u apåcha i tano' Guam, kuengi esta este, ya nu hu atan huyong gi bentåna ya hu li'e' meggai, meggai na kåndet. Manmañiñila' todu kåndet siha. Ya hu hasso hu faisen i tihå-hu, ilek-hu, "Tihå-hu, håfa este na kalan manggaige gi Estådos Unidos sa' ti siña este para Guam sa' mampos bula nu kåndet." Ilek-ña i tihå-hu, "Hunggan magåhet nai lahi-hu, nu meggai, meggai kåndet guini Guam esta. Desde sankattan para guatu yan luchan, desde para håya yan para luchan yan para påpa', puru kåndet." Ya kalan mulamanman yu' sa' hinasso-ku magåhet na para guatu gi Estådos Unidos ni manhånao hami, lao sa' guaha i tihå-hu na, "Ai, lahi-hu, Guam este ni para guatu." Pues hunggan magåhet, tumunok i batkon aire hami ya manmalak i gima' hami, lao i tihå-hu ha gof tungo' mufino' CHamoru guihi na tiempo ya mumumu hami na dos. Ennao na lengguåhi na sesetbe. Ya annai måtto hami guatu gi gima'-ña, manguentos CHamoru hami ta'lo. I tihå-hu, lao hu ripåra na guaha siha gi i manlahoben na tihå-hu ti manfifino' CHamoru todu i tiempo. Kalan ma komprende mañaina-ñiha, lao kalan ti manfino' CHamoru, mås manfino' English. Pues i tihå-hu ha sangåni yu' na agupa' guihi na diha nu para guatu yu' gi eskuela, ya esta todu manhålom i na'ån-hu guatu gi eskuela åntes di para hu fåtto Guam ya nu esta todu gaige i papet-hu, todu siha håfa mannisisita guihi na tiempo gaige esta gi eskuela ya ma tågo' yu' ni tihå-hu na para bai hånao guatu gi bus stop ya nu i bus para u kinenne' hami guatu gi eskuela. Pues hu dingu magåhet i gima' i tihå-hu ya mamokkat yu' guatu gi bus stop ya i hura i bus stop gi este na guma' Asan. Ya nu annai malak i bus yu' magåhet, I mean, malak i bus stop yu' nu masodda' yu' yan otro siha na edåt-hu yan guaha siha manla'amko' kini guåhu ya nu sigi ha' yu' mo'na mufino' CHamoru. Hu sangåni siha na nuebu yu', hu sigi ha' kumuentos CHamoru yu' lao kalan mamanman ha' yu' yan kalan luluhan yu' didide' yan nu kalan mañañiente lokkue', kalan puputi yu' guihi na tiempo i sanhalom-hu sa' nu hu ripåra na tåya' kumuentutusi yu' tåtte. Ya mamanman yu' ilek-hu kao guaha, gi hinasso-ku hu hasso kao guaha lalachi bidådå-hu, kao guaha lalachi hu sångan, kao kalan ti gof maolek yu' mufino' CHamoru, ayugue' na ti ma kuentutusi yu' tåtte sa' ti ma komprende yu' sa' nu guihi na tiempo magåhet chaddek yu' mufino' CHamoru, chaddek-ña kini på'go. Ñateng didide' este i bos-hu på'go na sesetbe para este na video sa' nu kalan makkat magåhet kumuentos yan i kamera yanggen tåya' gi me'nå-mu taotao kuentutusi. Lao guihi na tiempo annai hoben ha' yu', chaddek yu' mukuentos CHamoru ya nu hinasso-ku na mampos yu' chaddek kumuentos lao mamanman ha' yu' håfa na tåya' kumuentutusi yu' tåtte. Pues kalan ayu i ma sokta' yu' gi bånda, kalan ti ma atendi yu' ya nu kalan guaguaha na maisa gi bus stop guihi na diha. Fine'nana na diha siha nai malak eskuela yu' ya nu humålom yu' gi 7 grådu guihi na diha. Ya para guatu gi Agueda I. Johnson Junior High School, pues annai måtto magåhet i bus, manhålom hami todu, ya hu li'e' i bus driver, ya kuentusi lokkue' i bus, hu oppe guatu, buenas, håfa adai, nu todu maolek, ya nu kalan para maolek mo'na i karerå-ta guatu gi eskuela, no, ya lao hu ripåra ta'lo na ti manoppe guatu giya guåhu i bus driver. Pues mamåtto hami Agueda ya nai tumunok hami gi bus ya tumunok yu' gi bus, kalan luhan yu' mås ta'lo sa' nu ti påyon yu' ni ayu i ma ålok two-story gi fino' English na klåsen kuåtto siha, na klåsen eskuela sa' nu annai gaige yu' Saipan, dikike' este siha eskuelan-måmi, tåya' second floor ma ålok gi, puru ha' first floor. Ya nu kalan luhan yu' ni sa' kalan mampos dångkolo este na lugåt. Ya nu i fine'nana gi hinasso-ku debi na bai hu sodda' månu gaige i principal's office sa' ma sangåni yu' ni ti hågu anggen nisisita ayudu, ayugue guatu para bai hånågui ya nu bai famaisen direksion. Pues hu sodda' magåhet i principal's office lao sigi ha' yu' mufino' Chamoru ta'lo. Ya kontodu i manåmko' i manmachocho'cho' gi nu tåya' komu tutuhon yu' tåtte mufino' Chamoru, ni fino' Chamoru. Ma faisen yu' kao hu tungo' fino' English, ilek-hu hunggan lao ti ennague' na sesetbe ya nu kalan nu ti hu gof tungo' magåhet mufino' English, pues hu chagi magåhet ni siña-hu taimanu mamaisen yu' direksion gi fino' English lao didide' hu såsangan sa' nu ti hu gof tungo' mufino' English. Pues sigi ha' yu' mamaisen direksion gi fino' Chamoru ya nu maseha månu guatu, maseha ayu ha sodda' hu faisen ha' kao ma tungo' månu gaige este na kuåtto i para guatu yu' magåhet gi ma ålok fine'nana na maestrå-ku. Pues ayu un låhi ha sangåni yu' go up, pues hu komprende håfa magåhet ilelek-ña go up, pues malak hulo' yu' magåhet gi second floor. Ya nu annai måtto yu' hu atan anåkko' påpa' na hallway para guatu gi kuåtto-ku sa' ilek-ña na i kuåtto-ku na gaige gi chågo' na bånda, pues hu atan lokkue' otro bånda, chågo' lokkue' guatu. Tako'ña ya nu kalan mumå'ñao yu' didide' sa' nu ti gof payon yu' ni ennao siha na klåsi. Makkat hu komprende siha na klåsen lugåt sa' nu ti gof payon yu', pues muluhåhan yu' ya nu ayu ha hasso nu matå'chong yu' gi satge ya nu sigi ha' yu' tumånges. Sigi ha' yu' kumåti sa' muluhåhan yu', ti hu tungo' håfa para bai cho'gue. Ti hu tungo' håfa na tåya' komu un tutusi yu' ya nu sigi ha' yu' tumånges, pues hu siente guaha mapacha yu' ya hu atan hulo' ya hu ripåra na hu hasso este pasu-ña na palao'an sa' nu kalan kako'ña nu kalan tihå-hu, hu ripåra na kalan i tihå-hu lokkue' este lao otro na tihå-hu ya nu ginen Saipan este na tihå-hu ya esta måtto guini Guam ya hagas ha machocho'cho' gi eskuela ya ha sangåni yu' na kao hu nisisita ayudu ya hu sangåni magåhet ya mufino' Chamoru guatu giya guåhu, pues hu sangåni hunggan, ha sangåni yu' na este i påppet, tuge' påpa' para månu yu' guatu todu gi eskuela. Pues ha sangåni yu' månu guatu para bai nanå-hu, pues hu komprende ha' todu håfa ilek-ña, pues hu tattiyi magåhet i påppet ya nu hu tattiyi månu para guatu yu' gi halom eskuela. Lao kada humålom yu' gi halom kuåtto, todu ha' ma fino' English. Pues hu komprende ha' magåhet na gi magåhet debi taiguenao sa' kontodu Saipan taiguenao, halom kuåtto debi na u fafino' English lao ti gof kumuentos yu' sa' ti hu gof tungo' taimanu mufino' English, trabiha ti gagaige yu' gi ayu na klåsi ni para u perfekto mo'na mufino' English. Lao luluhan yu' lokkue' sa' nu ti hu gof tungo' siha håyi siha manggaige gi fi'on-hu, ti hu tungo' i maestro, ti hu tungo' i maestra. Lao makpo' ha' i eskuela ya nu luluhan ha' yu' ya nu kalan puputi ha' yu' lokkue' sa' nu ti kalan magof ni guihi na diha i experience-ku. mås luhan kini magof yan nu mañañiente mampos i korason-hu ni i tåya' nu mumalago' muga'chong yan guåhu, tåya' mumalago' mu amigu pat maseha mu amigå-hu yan nu ti gof bula kumuentusi yu' tåtte gi fino' CHamoru. Pues, måtto yu' guatu magåhet gi gima', tungo' yu' anai maolon yu' gi halom guma', malagata yu' gi kuåtto ya sigi yu' kumåti. Sigi yu' kumåti, desde ayu na talo'åni, atrasao sa' na talo'åni, desde puengi, para guatu gi puengi na ora, kumåkati yu', pues, i tiå-hu magåhet ha sodda' yu' kumåkati ya ha faisen yu' håfa problemå-hu. Ilek-ña håfa problemå-mu lahi-hu ya nu håfa na sigi hao tumånges, håfa na kumåkati hao. Ilek-hu tiå, tiha nu hekkua' håfa lachi-hu, hekkua' håfa na taiguini masusedi gi eskuela pat yan guatu gi bus stop na tåya' i dåtto yan tåya' lokkue' siha manåmko' kumuentutusi yu' tåtte. Pues i tiå-hu ha faisen yu' lahi-hu nu håfa na lengguåhi hu na'sesetbe. Ilek-hu CHamoru nai. Ilek-ña ai lahi-hu. Mungnga mu fino' CHamoru ni famagu'on, i på'go siha na famagu'on, i manhoben na famagu'on, i siha idåt-mu guatu gi bus stop yan gi eskuela. Mungnga mu fino' CHamoru i sa' ti ma komprende håfa ilek-mu. Ilek-hu sa' håfa. Ilek-ña ti ma na'sesetbe CHamoru esta guini lokkue'. Ti ma komprende håfa ilelek-mu, bula guini siha ti CHamoru lokkue', manggaige siha guini todu man otro siha na taotao. Ya ti todu siha manfino' CHamoru, gi gima'-ñiha ti todu siha manfino' CHamoru, ti ma gof tungo' manfino' CHamoru, pues ilek-hu sa' håfa nai. Ilek-ña sa' ti annegui ma praktitika. Ilek-hu pues håfa ma bai na'setbe, bai fino' English? Ilek-ña tiå-hu hunggan. Debi na un fino' English. Ilek-hu lao tiå-hu ti hu gof tungo' lokkue' mu fino' English. Ilek-ña lahi-hu, debi na un estudia. Debi na desde på'go para mo'na chagi mu fino' English, chokolalache hao mo'na na'setbe ha' i fino' English. Sa' siempre un tungo' mu fino' English gi mamaila' na tiempo ya siempre mu gai ga'chong hao, siempre mu gai amigu hao, amiga, ya un komprende todu mås lokkue' ilek-ña i maestro yan maestra gi eskuelå-mu. Pues magåhet na hu espia empeñu taimanu para bai tungo' mu fino' English. Hu chule' i Biblika ya sigi yu' manaitai gi fino' English na Biblika lao hu asa manggo'te yu' un biåhi fino' CHamoru na Biblika ya hu taitai todu i dos ya hu lili'e' taimanu håfa kumekeilek-ña este gi fino' English i fino' CHamoru gi otro na Biblika. Hu sigi hu kompara i dos, pues hu gof tungo' magåhet håfa kumekeilek-ña gi fino' English este na palåbra gi fino' CHamoru ya sigi annegui gi ilu-hu hu na'setbe, sigi hu praktika mo'na todu i dos ya nu sumuha didide' i fino' CHamoru giya guåhu sa' hu po'lo påpa' i Biblikan gi fino' CHamoru ya i fino' English esta na Biblika hu tataitai para mo'na ya nu maseha månu yu' guatu desde ayu na tiempo nu sigi yu' mu fino' English pues ha dumidide' magåhet, malelefa yu' ni fino' CHamoru. Malelefa yu' kumuentos CHamoru ya desde 7 grådu para guatu gi 12 grådu. 7 grådu para guatu gi 12 grådu, ti hu gof na'setbe fino' CHamoru. Gi halom kuåtto ha' gi ma'ålok CHamoru class. Ayugue na fina'nå'gue ni hu na'setbe magåhet CHamoru lao kontodu i maestro-ku guihi na tiempo, kalan guiya u fanå'nå'gue mu fino' CHamoru sa' kalan kontodu guiya ti ha gogof tungo'. Ya ti bumalidodosu na hu sasangan ennao lao hu sasangan i minagåhet. I minagåhet na masusedi sa' nu hu sangåni todu håfa hu esperansia, ya nu hu sangåni todu håfa hu sesiente, hu sangåni na ti debi na CHamoru ha' unu na maestro para u fanmanå'nå'gue CHamoru, debi na todu fanmatungo' manfino' CHamoru sa' ennague' lengguahi-ta lao anai makpo' magåhet i 12 grådu nu i fino' English ha' hu na'sesetbe desde kontodu hålom gi kulehu mu fino' English ha' yu' ya nu hu chule' ha' lokkue' CHamoru class gi UOG, gi UOG hu tungo' ta'lo dumidide' mu fino' CHamoru lao ti ayugue na lengguåhi hu na'sesetbe mo'na. Maseha månu guatu gi che'cho' fino' English ha' hu na'sesetbe. Yan achokka' måtto yu' taiguihi, fino' English ha' ta'lo esta i familiå-ku nai, manmåtto mågi todu esta. Lao hu kekecho'gue lokkue' på'go este na kåsi i para bai kekefa'nå'gue i lahi-hu, i hagå-hu siha, i dos lahi-hu yan i dos hagå-hu fino' CHamoru lao makkat magåhet ma komprende yu' yan nu ha dumididide' mo'na hu kekechagi taimanu siña bai nina'lå'la' ta'lo i lengguåhi-ta. Sa' maolekña ha dumidide' kinu i tåya' ha' ya un diha magåhet malingu ya nu tåya' otro muna'sesetbe lao guaha på'go esta nu famagu'on-nu ya nu siha på'go mås hu kekekuentusen CHamoru ya pi'ot mohon ya un diha siha nu muna'sesetbe mås. Lao på'go i manåmko' siha, i dåtto guaha siha ha fachachai nu manfino' CHamoru, lao i manåmko' magåhet mås hu kuentutusi gi fino' CHamoru sa' siha mås ma komprende yan hu komprende siha lokkue' mås. Lao enao gi estoriå-hu, enao gi malago'-hu para bai na'hålom para este na okasion yan nu pi'ot mohon ya muna'lå'la' i lengguåhi-ta sa' nu impottånte este para hita todu. Para este Marianas na bånda, maseha Saipan, Luta, Tinian, yan Guam, kontodu guatu Pågan, yan maseha månu ni manggaige ayu gi Estados Unidos. Chagi mo'na cho'gue apling, cho'gue påpaya mo'na, ti nisisåriu para un dadanche todu mo'na sa' ni unu magåhet muna'siña nu para u danche todu mo'na mufino' CHamoru ha' lao maolekña magåhet ta kekechagi mås kinu i para ta po'lo gi bånda ya u måtai i lengguåhi-ta. Pues, esta ki manhasso ta'lo ya nu si Yu'os ma'åse' ni atension-miyu yan ni este estoriå-hu nu na'hålom na, adios yan esta ki. Si Yu'os ma'åse'.